Nagaland adu ya hoy Lahorijan PRF along le pang thek thek atum kacherai ji aphan kabor I. Karbi Anglong alo joy pen koila ki phur ing tonangpo KSA KSYC Gospel alun sepo Matthew Rongpi aphan Nihang Karbi Baptist Association pen Gospel Singer Recognition Certificate ki pajir. Karbi Anglong Live Karbi Prime Time abirta long pen ilisami mirinan sepi peni abirtang ton pen arjupanikta. Karbi Anglong along le adu ya hoy along Kaprega State la pen district de Bokterai atum nang kacherai jialam ke lam kimi kalilo. Kedamtang ningkan ko anlo ni penta thero him kilina sonsi ihin pen nang korchet ihin pen nang korchet si ahima cherabangke nang bi bom asonsi Karbi Anglong along leta nang chekom bom lo. Lasun thot si puthot Karbi Anglong pen Nagaland ahoy lakhaing ko si Borjan constituency ang tang pen Lahorijan forest beat ke parlo upper hatoka langtuk ramsa arong pen Hajongpur Nagaland aduya hoy kedo Lahorijan PRF angkang pang thek atum longle nang kacherai ji aphan nang bor ipon tangli bangso longle kacherai ji adim along thengpi thengprang kedo an pang thai lapsi towar pen kedang lok hemso kachiki masai sitami claim pon tanglo bangso lama putha Karbi Anglong Land Protection Committee atum aphan pachini ponsi adim along an palidamlo bangso ke paledama hut manja forest central range abitung sitami paledunsi adim along abangki Kang thai dang si thek dam long lo lapen I hum ni ahem kachikim si thek pon long lo kikim kerang ahem kedo an forest asai khiatum trite kangelo bangso puthak madule claim sitame chokchi lapen bangso long le nangkapang thai along komani inut bak kachirabdun doji bonta lapuson asai lang no ki claim abang phuaphan rita lipsi nepon vekji lapen madule claim sitame ki chokchi si ki claim lo apot si ki claim kledeji aphan kachuning ripen ningjepon lasi bangso kutha Karbi Anglong Autonomous Council ki charia bitung atuma hin pen longle hoy kacherai komji aphan RDP dun lapen langchari dun sadai ki dovek abang prophan ki wang jilangan ni maduta kachu claim hai hedet ji aphan insai pon sodak asonte nisenji longsi pini nyetum la Karbi Anglong Land Protection Committee abitung lapen manja foreign ranks dak Lahorian forest pene BRF kembang put pen stamin itu bang lapel lo pen sai dak sai asal sai lo tamen itu pini apang thek panchme bang lo nyetum stame tong sikot patumi head dota long sinyetum la sai tame injebani lam cari thap sinang to sinjetum tame bang lo apanya tum dalu kalau kita me semangat pesau rapi lo lang thap pesin dam lo pen ahok lo adim ta penan ke pangthai do pen emek taktik ino taktik pistame tiok phanda chitong da dayok ne litum labang pangthek gang taktik thedel lo asiladak labang so along le puan along le ki me along komasi ki pek det bang ma la mani mana ki pek kali pelonte alang litum ta nang chi yok lulut ke hai heji la si badu sitami la so sai lang no bang ing tonang po bang so sai lang no bang ke ili tum Karbi Anglong long padover nang nelo pusini di chuning rikang tu badu bang pu sitame athe longle ke asu wang ve lo ili munit tum sinang chan bom choji longle ke nang chan chelo la haya long le jong si ili tum bang aphan chipi bom polonte mo eprang ili tum do thai se vedaji la si nilitum arji ding open karjulong takali nilitum atumi masik karjulong pasi pini mana humri phirlo tong se kot pen te boy phisitame nilitum adimaklong nangeli apor bangke dage pini sande pone pene baduta ave ahok pet bang nilitum ke klar dakalam ko masik claim ma ko son pese na claim long pop ma kunaka humri sige bang lo na News report Karbi Anglong Live.
Arkoi ni phai inquiry ni Karbi Students Association la pen Karbi Students Youth Council atum pen Karbi Anglong District Commissioner Nirola Phangchopia phan chetong damsi Karbi Anglong arlo aronre pen koila ki phur pangton ponang jila pen inglong ke paru asai ington serak nang jipu hinia lam the pen pinpuralo ke pajerda Karbi Anglong arlo prekjam adimalong pen aronre koila ki phur asai ki claim bomason si theklong Lason aron rea sai ki claim pena jo Karbi Anglong along kedo ador ki so ason virbom tanglo lanchot kali parkup pahar ahawar arong adungalong amat inglong ke paru asai blasting pen ki claim ajo adungarai ahematum pen loke charli ahem kirudun tami dolo alpu kedo tum Karbi Anglong akoila ki jor kang hubom aporahut thangnat ki khanga sai ki claim dun dede ajo Karbi Anglong koila virbom lasi prabjin pen arpu ke do tuma phan atoy pi pen asai ke klem pangton veknang jipu akimang pen Karbi Anglong District Committee aphan pinpuralo pi pajerdam la pen parku pahar ahawar arong adungalong inglong ke paru asai ke klem tami ington sirak nang ji blasting asai ke klem pen hemrit kana hokdun atuma phan kera pi veknang ji la pen adai ke do vek atuma phan ingsai veknang ji puta pinpura lo along jongdun puta KSA KSYC atumpen ningchi Gapajir bang kejasemer iltum Karbi Anglong along jasemer illegal coal mining lapen transportation lapen stone extraction la along ki phurtap lapen la koila la sok ki phurtap ka chung hutaba bang ke iltum pen bang ke pinrem lo la bang so ka pinrem mang ko the bang ke la bang ke iltum Ajagding klui benefit ame pinik team Karbi Anglong mate Karbi Anglong Autonomous Council pen alang itu phan thang na tame check and balance bang abi pumasi pe claim thabar tang hutabar buson sidu la pen non herjong istame birta theglong lo parku pahara ha warlong fit ame pini harlong ki format arlong aquaris atum pen la blasting ke claim asai pen si penang ana adungarai gedo hem se kana hok pondo munida kai phan fit ame si non bang ke kether ke hablo buson ang do koklo filahai bang ke ilitum ake mang bang ke tong se kot pen la bang ke ingkir nang ji mat ing hap nang ji kilang nai nge tum authority tum kunane la koila kang hu la pen arlong along bang la tum pangkre do puni tum jong dak lo la pen ni tum amasi Karbi Anglong kilang nai nge tum authority tum ta pangkre ve pot KSA la pen KSYC tum ke la Karbi Anglong pasi karja pitang de la po la ke a responsibility si man de lo la si jong si authority tum pangkre ve te ni tum na masi non pen ke bang ji pini pen bang ke la koila kang hu la pen arlong kang hu abang ke ni tum ke na hoka bidi ben na khang pu News report Karbi Anglong live Nihang Karbi Baptist Association mate NKBA angkang jang etlang so monduli along a members birta kimi alun kilun ke theklapen lun ke tok inut ke thekser abang phua phan ningkang sam asimbon Nihang Karbi Baptist Association mati NKBA Evangelist Gospel alun sepo mithurong piaphan Nihang Karbi Baptist Association ahin pen recognition certificate kedamtang arkoi ni phai Kreser Kebarni Hidisajir Baptist Church Amondoli along Nihang Karbi Baptist Association ningkan asek amai pi kepadopon kijutsiani lun sepo pu ke hokalu kipi kepajirpon Gospel a singer mithurong pi pen kilun pon alun penangan jethang plup an pinlo lapen penangan aklim somaratum ke methiu rongpi kilun alun ke kan kachepate iponta dokpiklo pinpor me lunse po methiu rongpi arong binong ke borpung hawar bithilangso Baptist Church Amondoli a members non ke do bom lake ahupo atumarong mate jang etlang so monduli along si non ke third tipen dolo Methiu rongpi lun kilun ke cheng si ke damtang surihini ra ke thom aningkan pray ni phai Kreser Kebarni si cheng alang li kilun cheng alun ke PRB klemaling po alun jersey lun cheng alun alam helapen atte ota alang li methang pen si pi pondo non an gospel alun Karbi alam pen kabonda alun Hindi lapen Assamese alam penta lun ke tok lapen kilun ate ot anda alang lisi kaddu kawe pangrum pet pen jir pharohini so selo pusi pherangki karju hut nangche than
alang li det le lun kiluna se ke jume chat lapukali alang li chor sangpi sila terang pita ke damtang surihini ra ingkora ke thomaning kan pen ke pinanso banghini ta lun chethak peklang ponlo o Christian ahem aripi po alun si ke chengsi pinanso pen lun pachethak ponlo alang li lun ke toke minutes hopenta ijira lun ke pen lun hit ut lasi ongdong atumalang lipan lun ke tokta ke toy du piklo pusi chethan pon non head jong phong pharoi sira krepli apong ni Karbi Baptist Association mati NKB ningkan asek amai pi diphu rong sopi hidisajir Baptist Church mondoli along ar koini phai krisir keparni si gospel alun se po Matthew rong pi aphan ni Karbi Baptist Association Executive Secretary Reverend Tenson Belapen ni Karbi Baptist Association amai phu Reverend Dr. Solomon Rongpi arideng pen lun ke tok thek lun kiluna se ke jume pen nong e mate certificate of recognition anong e pajor pon tanglo lasona nong e ke long pon apot mekri klop prup aning ka rong pen chudeng dunlo puta chethan pon ni Karbi Baptist Association la pen kadu kavia tuma phanta kai kita ninga lo pen prayun ipin akiro mate ana me hirjume suri alang li himpen kachuro pajor pon thu indeng pharoi sira kripli andeng alo nen liphan lun sepo pu si ke hok nong e tum ni liphan pi pajor lo pen NKB ke ja president la pen secretary executive secretary pen chenglok alang li staff tum anaphan la pen an pardame la sona long nang tong don la pen monduli long pastor dikon la pen kaprek lun sepi pen rong pen gamra pen kaprek ke chitong tum phanan tame nili halal tum phan tame nili thangal ide da bang hans tame inut arnam alun sepulu pu nang ki hok pen la sona nong e nang ki pie bo si nili ning ing sam big pen nili la pen nili hemasor nili hemtun pen halal tum phanta Koilamati pen Samson ingti Karbi Anglong live Arkoini phai inquiry ni nijang Karbi Anglong kheroni langmi pi amang arong aradatum pen phulong bui sarpo aphan kangduk kardomdam nijang Karbi Anglong alo kheroni adung kedo langmi pi amang arong aradatum pen kiklem kidam joy ki joywan pen kituklem kachodam long ji aphan phulong bui sarpo akingri banta bohot pen ason kimang ason johangdam alang litum pen nangke pachini donating politik madu atumle banta bohot jipidam seta damnak puke theklong lipsi nang pachini do non pidi litum dak country mate tham anam mate ipu long desa ponam akeng ri ke bang lapen la dak ke bang ke litum bor kan ka chang pot lasi la pot la ipu long desa ponam ke itum phan an su se ang song na pedam ye phan kasingki pro kasan ponot lapen choklem ponot chodam ponot keplang abor ponot kebor pesame banara ba pasi all lasi all Karbi Anglong mate atok nu ke tum Karbi tum han pesame lilin pen ke ase mo lapang so ipu phan akeng ri ke bang phan lapen ase la dak kidam ke bang asap su katorado lahai lapen ke the ri tum han pesame nang rap ji phan se lilin pen chuni Kheroni pen Mohantiron Karbi Anglong live Arkoini phai inquiry ni arnikang sam por phai popor All Party Hills Leaders Conference Lungbajong Constituency Committee amai phu Rajentimung mithang sai hemalong pherangkya mai ingnisi All Party Hills Leaders Conference IT Cell Klembang Stephen Phangcho pen ahok helam karbok puthak lamvoi kipi pherangkya mai along Rajentimung pen lamthe ke paklang ke kedamtang Arkoini phai trainer keparni Stephen Phangcho pen niliphan lapen EPHL sia song phan nong nangki jo alam the aputhak Karbi Anglong angkang aradaphan lam klar ki pikang tungke Stephen Phangcho EPHL si asong pen kachi oke Rajentimung ajoini si kachi opusi kedam tangani pherangkia mayalong lam the peklang
Aho kalama bangke Stefan Phangcho bangpu kedamtang MEC kilika hutsi All Party Hills Leaders Conference asong along wanglo. Wang pen niliphan garia jangthu kachit habji aphan surihini atangka nangkipi pajir tekanglo. Lapen ahem konarlo ni arong konarlo ni nili mithangta chinini api MP akilik ahut anke songalong claim rapetlo. Lapen kaprik asai pentami claim chirap rapetlo. Sai cho claim nang pu amen pen Stefan Phangcho ramrong pen lak trok anatangka wanlo. Asai ta claim rapetlo sitami asai kichun kalidet amatsi tangka lutchoklo. Lason putami kira pen tangka ke wan pu pena jok ke chengsi jek pen lak isian atangka pilo. Lapen apithu tangka pichet si lak plira suri trok ner kep atangka pilong lopusi ningji. Lapen kisohut nang kirap det pu alam the nang karbokalam kepeklardun kang tungke Stefan Phangcho ke sopu birta kilong pen chunbang Anthony Timung aphan hukum pisi kedoa natangka tami rung pisi pipa jirdun longlo. Lapen All Party Hills Leaders Conference amai pu jaikat harlapen Vikram Hanse ahin pentami tangka pipa jirdun longvek klopusi ningji. Lasinon na puson nilimen pensi All Party Hills Leaders Conference asong kachi opu akoy nang kipi ke komadni atoy pensi sai ki klempusi Rajanti Mung pen ningji pon. Nili ko ane ke khoros kadu kabepu alang le hadang le to media thing no ningje no si choro lo alang le ke klem dam se pidu o kalang ahok klem ra pe dam ra pelo setame alang li innovate kali lo ka che pidu ke hola PS committee long hala rong long PS committee a president secretary to manda ka che pidu so kali hala tum theng lo han cho jor cho so de na hut une de na hut hala tum jog phana pati na thai rilu athema APHL से पार्टी के लगे नहीं तुम नॉन मत के काउंसिल तुम चारी लोग लेला नॉन अलंगली केसो के चलांग पेन दिमापुर अलंगली केसो चलांग लो पेनाला दा हॉस्पिटल लोग मजा फीस जितनी की बिल के लिए हाला बासो बिल के पे उन्हें पेनाजो तुलीराम रोंग हांग सी अलंगली फान राबदुन लो पुलो लाके जोक लेसो सेतमे APSL से मुनि लेसो कांग्रेस मुनि लेसो ASDC मुनि लेसो BJP मुनि लेसो CPIM मुनि लेसो था काउंसिल के चारी है तुमके लगे अमिता का तंका का लीली हुई गवर्नमेंट तंका न्यूज़ रिपोर्ट कार्बी आंगलोंग लाइव Karbi hong harianim ke kroyara da tum hakku pen nang ke plang bom aron polote aron bari mate hong harian lo hong harianim rokom atum ke kroya hin langdam lo polote hem phumukrang pirasinja lapen pregjam athan thili arnamaphan chithok chijir bom wang bom si pregjam hawara long mithang arong along than rong ker arkli pon bom lo Lason thot si rong rubarlo ke me ke chokji aphan pura habjan longking ti arong along ta me sen pen than rong ker karkli padupon Lakha Krisir ke Dhansiri constituency ke parlo habjan longking ti arong alo arkoi chikloni phai Krisir ke bhomkura ni me sen pen than rong ker karkli pon Lason si state sarkar la pen Karbi Anglong Autonomous Council pen ani ke hot tang ani abangki Sekarkli akurusar atum amithang arong along rongker karkli kedore pajok arkoya chikloni phai pho ani abangke habjan longking ti arong along than rongker karkli dun un edel laso jok kidamtang arkoi ni phai krisir kep ani than rongker karkli padopon ronglo habjan longking ti arong along than rongker karkli womut wokan mesen me etpensi anam arnia phan thokjir ponlo pusi berta Longpon. Dipupen Govin Tiso, Karbi Anglong Live. Tang dipini Karbi Prime Time berita kila ponsi kang ton poniklo ajo kemi.